na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Sulat mo na dyan sa dahil na ini nagpurong sinarbaga. Ano na ini? Dahil na ining mouse oh. Ano naan? Madali ko natabi mga tugang hata. Oh, mga tugang man kita. Lang. Dahil na ginagawa nining mouse oh. Yes, sandali mo natabi sa tuyang mga paraan tabay. Swago pa ni John. O nganyan lang. Baga oh. Okay na. Sige, thank you sa tabi, Chad. Ano? Sige, tabi. Sige. Oh, dahil man nagtatanog. Ano ba yan? Oh. Komersyal yun na John, tabi. Filipino Olympic gold medalist Heidelin Diaz, alagang Unilab. Para manalo, kailangan ko ng tulong ng iba. Bukod sa sumusuporta, meron din nag-aalaga, katulad ng Unilab. Sa sakit ng katawan, nag-aalaksan po ako. Kung may sipon, Yusep agad. Pag nangangasim ng sipmura, Kremil S ang gamit ko. Wala pa akong gold medal. Pinagkatiwalaan nila ako, ang alagang Unilab. Kasama ko noon pa. Alagang Unilab yan. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Alaxan. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate. Paracetamol is the generic name of Newsip. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil-S. If symptoms persist, consult your doctor. Sa simpleng gulay, Maggi Magic Sarap ang nagpapabuhay. Kaya oh, Magic Gulay. OMG, ang sarap-sarap pang tunay. With Maggi Magic Sarap, all-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic, at iba't ibang spices. Try mo na sa pinakbet, sinabawan, at iba pang lutuing gulay. Ang sarap-sarap pang tunay. Oh, Magic Gulay. With Maggi Magic Sarap, all we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. Real asim ng sambal. Mas masarap. Maggi Magic Sinigang. Mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang. Mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para maliksi sa PE classes? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, as in drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Yan. Thank you so much, Chard. Tingog kan banwa na po kita sa Kudalas 10:30. Good morning. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Katuwang tadyan ang tropa sa luwas. Pading Jim, pading Jomar, kumpareng Al. Si Ann, si Luen, si Joshua. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Control technical sa AM Band sa radyo. Juna Police in the house. Sa newsroom, ang samuya pong malalaoman, the ever reliable news manager Mardela. Ara po sa mga sumada lokal, asin pag-abangkan mga istorya nasyonal, international. Sa production center, ang samong anghel, si Angel. Angel Mustasa. Sa IT, sa broadcast mimantabi sa internet worldwide, nationwide, online. Yaw dyan si Richard Astor. Siyempre si Tricia Litana. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Si Pio Fernandez. Happy birthday palantabi sa tuyang paradangog diyan sa Kabugaw, Bato, Catanduanes. Sa tuya ining masugid na taga-subaybay kay Madam Rohina Rodulfo Tolentino. Mrs. Rohina Rodulfo Tolentino. Rohina o Regina. Yan. Regina Rodulfo Tolentino kan Kabugaw, Bato, Catanduanes. Happy birthday tabi sa imo, Madam 83rd birthday yan ni Madam Regina Rodulfo Tolentino. 83rd birthday mo niyan. Happy birthday hali sa imong aki kay Tess Tolentino. Yan, tabi, anong lugar nga ni si Tess na Tolentino? So, classmate niya to sa high school. Basta na sa ibang nasyon ini. O, happy birthday na tabi isa mo, Mrs. Regina Rodulfo Tolentino. Diyan sa Kabugaw, Bato, Catanduanes. Happy birthday and good morning dyan sa gabos na para antabay niya tuman sa Catanduanes, buda sa man lain-lain na probinsyas kan Kabikolan. So pinagabot kan sa tuyang puwersa imaging suna sa luwas kan Rehiyon 5 sa AM Band. Suyaon man dyan sa DCGB News Online, hali po sa Pilipinas. Diyos marhay na aga. Ang sa kuyang numero 0961-759-0888 sa Globe, 0961-759-0888 sa Globe.
And then sa Smart 0926-0156-020. Sa Globe yan, 0926-0156-020 sa Globe. Sa Smart, 0961-759-0888. Sa Barangay 24, Rizal, Canhovillar, maray na aga tabi sa Indo, sa Hovillar, Barangay 24. And happy birthday sa amiga niya to, si Mama Mila Good. Yan, good morning Mama Mila. Long time no text, long time no see. Kumusta ka tabi? Happy birthday sa imo. Nagkukumplean yung ngunyan si Mama Mila Good. Yan. Siyempre, happy birthday kay Mama Mila Good. Ha? Buda dyan sa mga taga-tabako, makusugon da ang WGB sa tabako. Yan. Good morning sa gabos na nag-antabay man dyan sa siyudad kan Tabako, buda sa man iba-ibang parte man kan ining Premier Distrito, sa paagi kan sa muyang broadcast sa WGB FM 106.9 dyan po sa siyudad nin Tabako, asin sa inman na parte kan Premier Distrito kan Albay. Nagtanog po yan, signal na kita ning report sa luwas. Sunod-sunod yan, kumpadring Jim. Good morning, tabi. Yes, salamat tabi pa di. Maray na aga sa mga paraan tabay. For the first time ngunyan sila kita maka-interview tabi pa din na miyembro kan Board of Director. Sa lindong kan aliko pa ini ngunyan. Madali na bagay itong naka-schedule na AGMA, Annual General Membership Assembly. Yung digdingon yan si Board of Director, area niya digdi sa 3rd District, si Sir Paul Narvaez. And aramon niya ito kung anoan mga pinag-expectar ninda. Ini palang gusto niya linawon na nag-request kay ni through resolution, iyo an aliko board. Yaw digdi sa linya, yaw makakaroon niya tatabi pa de, si Sir Paul Narvaez, membro kan board, singkunanan magiging partisipasyon ninda sa nagdadangadang na AGMA. Sir, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGB. Diyos maray na aga tabi, Sir Paul, si Pio tabi ini kan DCGB. Iyo tabi sa Pio, maray na agap sa imo sa man po sa man sa mga paradangog po kang DCGB. Opo, salamat sa oras, Sir Paul. Primero tabi, Sir, kindly please inform us sisay po ang mga miyembros kan Junta Direktiba, so chairman and so mga miyembros, please go ahead tabi. Okay, so sa ngunyan po, nakumpleto pa lang so Board of Directors kang Aleco, ang bago tapong chairman niyan, iyo si Eddie Gumba kang Ligaw. Tapos po sa Pulangi po, yaon po si Kenneth Liao. Tapos ako man po ang area ko, iyo po ining Ginubatan, Nobillar and Pluderan or District 7. Duman man po sa Bakatay, Tiwi, yaon man si Roy Nacometa, and yaon si Mr. Sain sa Bandang Malinaw, si Madam na Ismenda, tapos digdi si Kamalig, yaon man dyan si Sardinio, si Tirok. Okay. Opo. So ang chair... si nalingawan ko po, si Mr. Bordeos po, kang Ligaspi. Opo. So ulitin tabi, Sir, pasensya na po, ang chairman kan Junta Directiva si Sir Eddie Gumba. Yes po, kang Ligaw City po. Okay. Or District 8. Yeah. So ang members is Kenneth Liao, Roy Cometa, si say patabi ito, sir? Si Mr. Saen. Ano pong full name ni Saem? Ako po, so first name niya yung Mr. Saen, tapos si Madam na Ismenda, kang Tabako. Esmenda, oo. Si Mr. Dino, kang dyan sa Kamalig. Si Miro Dino. Then si Mr. Cesar Bordeos. Si Cesar na Bordeos, tabi ano? Opo. Okay, so kompleto na. Ang sendong lingkod po, bilang sa District 7. Opo, Paul Narvaez, ano?
Narvaez po, Narvaez. Paul Narvaez. Kompleto na po ang Junta Direktiba. Yes po, actually po, kulang pang sir po. Sa day po nag-pastor so election kang Albay District. Okay. So dapat siyam dapat na distrito. Pero 8 na po kami. So okay na po yan. Okay, so Pero absent. naisip po kami kayo sa loob ng 2 taon, nung 2019, kami lang po ni Mr. Roy Cometa so naging board. Okay. So ano yan sir, maski kulang nin sarong miyembro, can the board proceed with all its official transactions over? Yes po, kung marumduman po nindo kami nung 2019 hanggang 2020 and 2021, 2 lang po kami nagtukaw na board of directors. And dahil nga po kayo ito nagko-question, day man nga quorum ang 2. But since po na rekognisado po kami kang NEA, kang DOE, saka kang ERC, so nagpanagos po ang sabuyang function bilang board of director. Maski 2 kami lang kayo ito ni Mr. Cometa nung nakaaging 2 taon. Nagkaigwa po kayo ito ng failure of election, so ibang distrito. And nakompleto lang kami ngunyan lang na 2022. And nagkaigwa po ba kitang pandemic, kaya yun po some major na reason kung kaya po dahil nakapa-election. Sige sir. Now, nagkaigwa na po kamo ning initial na pag-convene over? Come again po? Nagkaigwa na po kamo ning initial na paghururon, official transaction over? Yes po, ano yun na po kaming nagkakaigwa ki official transaction o dakulo na po mga board meetings ang pinakagihan ni. Opo. Now, kaso nakaaging mga semana, nakahurong ko sa tagapagtaram kan Kapitolyo Provincial si Madam Beth Munoz di Makulangan. I asked the question very clearly, sisay po ang nag-spearhead kan nag-adang-adang na annual General Membership Assembly kung kisay na espersos. Antaramon kan tagapagtaram kan Kapitolyo si Governor Noel da Atabe. How would you react and how would you confirm on Itabi, sir? Ano po? Ayun po, Sir Tio. Inot po, gusto ko lang po linawon na bako po iniagma. Ini po Special General Membership Assembly. Sa ang agma po, gigibo every month of July kada taon base po sa constitutional bylaws kang Aleco. So ini pong special annual General Membership Assembly, gigibuon ta po ini sa September 3 dahil po maigwa po kitang issue na pag-uurulayan, ini po ining pigis sa partang niya na power crisis. And duman po sa kaputan mo kung siya po ang nag-initiar kay ning nag-adang-adang na special agma, ini po joint effort po ini kang provincial government o Balbay sa pamamayon sa tuyang bagong gobernador kung maano mo baga iyo ini so sabi mo nga naging jump off ni Mayor Rosal nung election and ngunyan po pigtututukan niya sa pangako niya sa mga tao na talagang gusto niyang pakaraho yun ining distribution utility o ining Aleco. Now ang Aleco po, kung hilingon ta po ang bylaws, non-political po ang Aleco, base po sa bylaws. So kaya po ang main actor po digdi, ang board of director man po giraray. Kami po ang nagibuki board resolution pasiring sa NEA para po magkaigwa kita ki special general membership assembly sa Pizza 3 sa oras na 1:00 hanggang 4:00 ning hapon. And yaw na po duman kung ano ang mga pwedeng pagwawalayan duman, igwa na po kaming piganong agenda na aprobado na po kang NEA. And pasalamat po kaming board, igwa kaming kasurog na gobernador sa ngunya na talagang minatindog sa Samuya and para sa Albayano, para once and for all po, mapakareta ining sa tuyang distribution utility o ang Aleco. Opo. Kasi nahiyapot ko yung tabi, Sir Paul, may nabasa ako sa Facebook post ni Abogado Oliver Olaybal. And ang sayang pagpahayag duman, if I remember it right, and kung existido pa itong post na ito na, they pwedeng makiaraman si say mana hepe ekotibo elected
sa affairs kan sa rong kooperatibe ng kuryente, and that the case at bar sa Aleco Tabi. How would you react on it, Tabi, Sir Paul? Yes po. Sa payag ni Atty. Olaybal, nabasa ko man nga ito na pwede pa nga ma-ombudsman kung sisay man nga ang politiko na magsawsaw sa issue kaningon yan. But, Sir Pio, igwa po kitang tigapod na general welfare clause. Ini po nasa constitution bylaws po ini na pigtatawan po ng mandato o pwede mag-intervene ang sisay man pwede mag-intervene ang estado na kung ang sitwasyon po o ang problema apektado po plan. And po ang Aleco ano po ini kuryente apektado ang kadaklan. Ano po kung sige-sige ang palsukang ilaw dahil na nagpapansyon po ang mga government offices ta. Tapos sa hospital, sa mga nagda-dialysis po, may step in right po ang estado na makialam po. Siring man po sa issue kang tubig, na kung ang tubig tangaya, dakol lang na kay Guaki Amibiases, dahil kibulos kay tubig, pwede po mag-intervene ang estado. Kumparing Jim, Sir Paul, medyo naggagarbol ang signal yato. Our apologies. Makihanap nin marayray tabi pading Jim kan signal ta. Ang sa tuyang telcos tabi medyo nagdidiferensyan kan. Sir Paul, standby muna tabi tama redial si kumparing Jimmy mahanap kita ni maray na signal magayon itong pahayag ni Sir Paul. Kumparing Jim, Sir Paul, please go ahead tabi. Go ahead po. Ulitin ko po, Sir Pio, under po sa General Welfare Clause, ang estado po may karapatan po na mag-intervene since na ang Aleco po is a public utility. So kung ang sitwasyon po o ang problema apektado ang kadaklan, ang estado o ang satuyang gobernador, pwede po siya mag-intervene. Yan, opo. Bilang ama kan satuyang syudad pamilya tabi, Sir Paul, Yes po. Kung ang halimbawa po apektado na ang mga government agency, mga opisina di gobyerno na daing kuryente, naapektuhan ng serbisyo, tapos ang ospital, dahil nagpapansyon dahil daing kuryente sa mga nagda-dialysis, pwede po dyan mag-intervene ang estado. Siring man po sa lado kang sa tubig po na kung daing tubig o mati ang tubig, na may dakol nagkaka-amibiasis, ang estado po pwede po mag-intervene dahil po public utility po yan, Sir Pila. Opo, may we have the privilege, Sir Paul, na maaraman, if you may, so mayor na agenda, supreme agenda tabi kan annual special membership assembly tabi. Go ahead po. Yes po. Hindi po sa gigibuhon ta na special general membership assembly sa Pizza 3 Sabado po yan. Imbitahan ko naman po ang mga member consumer para po once and for all ma-address na po ang kung ano man po ang problema ng sa tuyang distribution utility. No, number one po, pag-uuro ng taduman, sa primero po, i-present po duman kang Aleco kung ano po ang nangyari sa laog 8 taon na sa kang management and operation kang APEC, kung ano ang presenteng status. Pangduwa po, ma-present po duman ang NEA, may mga taga-NEA pong haling Manila dahil nung panahon pong 2020, nag-initiate po kami kay ni Board of Director Roy Cometa na pina-audit mo po ang APEC. So, ma-present po sinda kang financial audit report. So, dumanta po maaraman kung bagsak po ang kang APEC, basis sa INDA. So, duman po nga to maaraman. Pangtulo po, dahil po nagkaigwaki mga problema sa pag-manage kang satuyang kooperatiba, ang APEC, so ano po ang ginibukang Board of Directors? So iyaon man po ipipresent kung ano mo po sa accomplishment kang BOD po. And pang-apat po, duman po ipipresent naman kang NEA kung ano po itong supigahapod ta pong contingency plan na kung sakaling man po na i-terminate ang concession agreement,
ano ang gigibuhon sa lado kang NEA o sa lado kang ALECO and sa parte na po ang provincial government na si Governor Salman po kung ano man po ang sa iya man na solusyon, ipipresentar man po duman Sir Tio. Opo. Okay, tamang-tama Sir Paul na unambitan mo iyan tabi because the general sentiment ngunyan kan miyembros konsumidores kita po majority is kuan medyo maluya bako kontentado sa serbisyo kan Albay Power and Energy Corporation. Ever since sa pag nagtutukar man kita digdining isyong yan sa APEC, ang pinagasabi ta is what if nga ni paano kung halimbawa diyan sa special membership assembly na yan mangibabaw so general sentiment na i-terminate tapuso na yan na pagmamanihar kan APEC sa ALECO bilang miyembro kan Junta Direktiba. Ano po ang sa indo na dyan na pag-urulayan na contingency niya to taking in consideration primero tabi Sir Paul so bilyones na sa tuyang babayadan sa mga supplier niya to ng kuryente that includes yung San Miguel Energy Corporation and yung pinagbabakalta sa wholesale electricity spot market sa WESM. Sir Paul, paano po? Kindly please give us an idea tabi tanganing makahurong kita makontaning marian mga konsumidor. Go ahead po. Primero po, ang katuyan kay ng special AGMA, kung namarumduman mo po paano, Sir Tio, igwa po kitang 25 years na concession agreement with SMEC. Now, kung kami lang po sa board ang ma-terminate ang concession agreement, katakot-takot po ang hagihan sa kaining TRO or kaso. Kasuhan kita kang San Miguel. Remember, dakulaon na kumpanya ang San Miguel. Kaya po, ining kontratang ining linaugan kang ALECO duman sa SMEC, ang makakapag-terminate man lang po kayo ini pong general public or ining member consumer. Kaya duman po pag-uurunan ta kung iti-terminate na ang concession agreement sa paagi po kang AGMA, kang votation kang ining mga member consumer. Ibalik ko po duman, sapot mo po na maginapot, ano itong contingency plan? Nagigibuhon na just in case na kinagahan maghali. So APEC, ready daw po kita. Iyon po ang kaputan. Now, hali po kami nung 3 weeks ago, hali kami ni Governor Rosal sa NEA, saka si Director Cometa, ako po, saka si Governor Rosal. Kami tinutuduman sa mga NEA top management. And napag umumunan mo po duman na iyong ani po yung gigibuan na AGMA na dapat mangyari ini. And nag-assure po sinda kang sa indang suporta na just in case ma-terminate ining concession agreement na pag-umunan ni po duman, mapadara sinda digdi ki management team na iyo pansamantala po, iyo ang mamanihar kang sa tuyang kooperatiba. Dahil po ang probinsya, dahil man po technical persons para po mag-manage kang day-to-day activity kang ALECO. So, ma-step in po so NEA dahil po may karapatan sinda o may tigapod sindang step in right sa gabos na iling cooperative, so mapadala sinda digding management team. So pag duman po sa management team na ito, ang sabi kang NEA, possible po na makaano kita sa problemang ini na considering na ang collection efficiency kang APEC mo niya nasa 400, dahil nagbababa sa 450 million a month. So alang kawon po, Sir Tio. Nangako man sinda na mag-grant man po sinda ng through financial assistance or loan para mapadagos po ang serbisyo po kang sa tuyang kooperatiba. Mabakal po kita sa iba ng power generator. Kung just in case po maghalik po ang SMEC. And sa ngunyan po, ang pigagamit po, pigagamit kang San Miguel, iyo po ang coal. Ang coal po halik pang Indonesia, imported po yan, and battable. Now, kung if ever na mapasok si APEC, sa nahiling ni, hindi na po kita makuha sa Abuites, which is yaon. So, sa po yung mga geothermal, which is yan po, non-battable po. Mas barato po yan. Iyan, magayon nun because that's the very first time na nadangog ko tabi, Sir Paul. Iyan sa pigparahanap mi, ka nakaaging mga panahon, nakaaging mga broadcast mi na
magbutwa man agad dining araw kaning informasyon ay pigpapaliwanag mo tanganing so sa tuyang konsumidores igwa na nin maliwan na option igwa pala nin araw kaan. Now duman sa pahayag mo tabi sir, nahiling ko it will be again NEA take over siring ka nakaaging mga panahon tabi sir if ever mahali so APEC NEA. Yes, for a short period of time lang, sabi Tio. Tapos luway-luway po kita ma-transition, pasiring giraray duman sa Aleco. So sa ngunyan po, habang may management team sa NEA, so Aleco po, patrain naman po kang mga lineman, kang mga personnel, so ibang yaon sa APEC na mga Bicolano, i-absorb man po girarayan kang Aleco. Tanganing po, later on, after sa beyond ng 6 months o 1 year, makabalik po sa Aleco ang manayamento po kang pagpadalagan kang sa tuyang distribution utility. And the full po sa tuya, ang ma-assist yaon po ang BECA or ang Bicol Electric Cooperative. Ang PELRECA po, nag-anuman sila na mapadala po sila sa tuya, yung mga technical men na ma-assist po sa tuya. Opo. Now, moving forward, duman sa financial aspect, sir, sa SMEC pa lang gayod tabi kung taman sa kuyang impormasyon ako mga 4 billion more or less ang sa tuyang babayadan sa San Miguel Energy Corporation pati pa itong sa wholesale electricity spot market separate pa igwa pa itong dagdag duman. How would we dwell on it tabi ta kung siringilong kita kaini halimbawa umali nan APEC pahalion mananggad yon general sentiment pahalion singilong kita kinaagahan. What will happen igwa kitang ready cash na pwedeng ibayad dyan tanganing day maputol ang supply kang kuryente to the detriment kan gabus lugod na konsumidores kan albay over? Sang kumaray po na nabanggit mo ito na ining operation kang APEC Mantex uminabot na po sa ngunyan ki 4.1 billion sa laog lang ki 8 years na pag-manage ninda. Ang utang po ninda duman sa mother company ninda na SMEC. Apwera kayan, kung marumduman mo nung 2014 biyan, igwa man kitang bayadan sa napukor kayo ito na uminabot man sa 4 billion plus interest mo niya nasa 5.2. Kaya ang total po mo niyan, pag sa mounta ang utang kang APEC sa Kaaleco, more than 9 billion na po. Ngunyan, duman po sa kaputan mo kung singilong kita dahil pinahali ka. Of course po, pag pinahali ta sinda, of course po, makaso po ang mga yan. So, duman po kita makikipag, sa mga legal expert, sa mga legal team para po simbagon yan. Ang importante po, muna makatake over kita sa management na duman na muna kita sa NEA management team while pigdadangog po itong pigfile nitang SMEC na kaso sa tuya. Okay. Can the board assure the consumers na dahil kita mapuputulan ng kuryente siring kan so anong taon tabi ito sir pula naputulan kita gayon ng 2 days? That was 2013 mga 3 to 4 days itong pinutulan kita kang napukor kayo dahil kita nakakabayad. So what would be the assurance kan board na dahil mangyari ito kung dahil na ang APEC tabi? Go ahead po. Base po sa umulay mi duman sa Manila, nag-asigura man po sa Moya ang NEA na gigibunta nga ining monthly collection na 450 million plus ito man na loan na i-grant man sa tuya sa NEA para may pambakal po kitang kuryente sa panibago po na power generator kung si Abuitis man o ibang player po na makakuha kita na mas baratong kuryente bako na coal ang gagamitin tayo. Okay. Which is watable pa po. Itong collection niya itong 45 million more or less monthly. 450 million. 450 million. Would this be sufficient na itong kautangan niya to both USM and sa SMEC? Akuon daw na pambayad tabi over? Ito po, ngali po ang sabi ko, siyempre po makaso yan. Ito i-set aside na po na itong mga bayadan po duman sa SMEC. Itong utang ta po. Kaya po itong collection ito po ang gagamiton plus po loan na itatao sa kang NEA na pinangako ninda, mabakal po kita sa ibang power generator araw kang Abuitis na iba pang player, duman po kita makuha na. While pigdadangog po itong siyempre makasungan ito sa San Miguel na pinagsasabi ko,
then duman po makikipag-anuman kita duman kung paano taman kung itong mga legal team kung babayadan sa ito na utang kang Apex sa SMEC na 4.1 billion, duman na po makikipag-anuman sa mga legal team na since nakapabayaan po ninda, management failure po ninda, duman po, hilingon ta kung dapat tayang bayadan o dae. Dahil po ang pinaka-objeto po kang concession agreement kung yata kita maglaog dahil gusto ta kay ma-rehabilitate so Aleco na sa pagkakautang ta kang 4 billion. Now, paglaog po ninda, sa laog sa nakiwalong taon, nagkaigwa sindaki, dagdag na utang na 4.1 billion. So, sa hiling ko po, bako yan saalan, sang Aleco. Kasaalan po ninda yan dahil po duman sa mismanagement po na ginibo ninda sa satuyang kooperatiba. So, duman po makikipag-argue man ang satuyang legal team kung dapat yung bayadan po dahil. Pero kung ako po personal ang anuan mo ako, dahil sa kapabayan ninda, dahil ako kayo mabayad. Kung ako lang ang hapoton mo. Opo. Now, anong reaksyon mo tabi, Sir Paul? Ang board is policy making body and ang nagmamanage yung APEC, ano po tabi? Sa ngunyan po, ang board po, kang Aleco, dahil po ang management and operation po, itinauna sa APEC, watchdog na lang po kami na board. So, kami na lang ang nag-reparo kung may naglangkawang nagkaigwa-rating increase. Tapos may mga pagbalgar sinda arong kitong so massive disconnection na ginibo ninda kayto sa Rapo-Rapo, sa kasatulong barangay dyan sa Tabaco in Malinaw, na pig-condemn po ito. Iyan na lang po, committee ba reparo na lang po kami, watchdog na lang po kami, Sir Tio. Pero dahil po kami direct involvement na duman sa management and operation kang APEC. Ang problema nga po, no, itong mga kagi na talaga pong mataga si APEC, halos na, pardon my word, nabubuli na po ang board na dipisilon po pakibagayan ng management kang APEC, lalo na duman sa management ninda, sa diton po ang pagiling ninda sa mga board of directors. Kaya ugmaon po kami ngunyan na may sarong gobernador na nanindugan sa muya ngunyan para tabangan po kami. Iyo po. Naihapot ko yan, Sir Paul, kasi kasubago, you have a statement, igo kang statement na kapabayaan kan APEC kung kaya so resulta, saro sa mga resulta, bilyones ang pagkakautang. Naihapot ko all the while I was thinking na ang Aleco board, policy making body, kung baka parte ka mo maibulta sa indon pahayag na parte ka mo kang policy making body kung kaya naging palpak so management kan APEC. Ito pala watchdog na sana kamo dahil ka mo naging policy. Iyo po. Dahil parte po kang concession agreement po, pinaubaya sa na po gabos sa APEC ang operation and management po kang Aleco, kang satuyang kooperatiba. Now, ang satuya pong concession agreement, kung ipapasigit po yan hanggang 2039 pa po, igwa pa po ki 17 years. Ngunyan po, base duman sa audit report, bako na po healthy para ipadagos. Iyata tayo continue ta po ang bleeding na kung ngunyan, nag-incur na kita ki almost 9 billion na utang, baka pag tinapos tayo na hanggang 2039, umabot po kita sa 100 billion na pagkakautang. Pati sa mga apo ta, maakit ta, igwa na pong utang. Now, igwa kong nadangog sa statement of kasubago, Sir Paul, na iyo personalmente and as a member of the board, day kumasabutan kung maiseparar mo yan, abo mo bayadan ang utang na yan sa SMEC tabi. Ano yan? As a board or personal mong opinion tabi? Personal ko po ang ining opinion. Personal ko. Dahil ang sana nahiling ko talaga nakapabayaan ninda. Kaya nadagdagan pa sa utang na warin pa. Kaya nga kita naglaog sa concession agreement ito para po nga na isalba su Aleco. I-rehab su Aleco. Una po, baliktad ang nangyayari. Ang pig-rehab na po ngunyan, si APEC na, bako naman si Aleco. Okay. Now, tabi, sir, as a member of the board, ano po ang sa imong masasabi? Would you push for the termination of the concession agreement? Yan nga po. Ako actually,
haloy ko po ining tig-isip-isipan hanggang ngunyan talaga magabat ang sangunyan lalo na igwa kitang global crisis sa energy saka sa oil dahil sa gira sa Europa. So gabos na nagmamahal tas ang supply kang energy kang coal mahalo na. So kung baga sa magabat nagigibon ta ining desisyon sa ngunyan. But sineya na po nga nagsabi na why continue the bleeding, na kung ngunyan pa lang nahihiling ka na talaga, na failure na talaga. So kaya itauta po ang bola sa NEA, being sinda po ang supervising agency kang gabos na kooperatiba, more than 107 yata na electric cooperative nationwide, itauta sinda ang bola. And itauta sa DOE. So magayon man po nga dahil duman man sa zona ni BBM na iriripaso ninda so ipira and ngunyan yaon man ngunyan si Rapi Tulfo bilang committee chairman kang energy, nakatutok man po sinda ngunyan digdi po sa mga problema kang electric cooperative po. Opo. Man po may issue man duman sa Omeco so sa Occidental Mindoro arog man kayo ang sitwasyon sa Tatuya. Opo. Digital buy. Duwa na lang tabi, Sir Paul, primero, ano po ang asigurasyon na pag halimbawa magkaigogaraning NEA take over, anong asigurasyon na ang sa tuya ng ma-experiensyahan na serbisyo sa supply ng kuryente would be the opposite kan nangyayari ng ngunyan tabi? Ang sa kuya lang po, personal na pagiling, mapapakaray po ini pag naglaog po ang management team kang NEA dahil may previous na po, may precedent na po ini. Kaya ito po, noong 2013, nag-intervene na po kayo so napukor management team dahil nga po, dahil nakakabayad kayo so Aleco. Then sa way back mga 2010 yata sa pamamayo ni Danny Cruz kang NEA, napakaray man po sa service dito kang Aleco kang paglaog man po ninda. Tapos ibinalik naman po duman sa Aleco. And aram taman po, aram ang kadaklan kung yata kung buminagsak so Aleco dahil man po so papabayaan man po kayo itong mga nasaagi man po na kang Aleco. Management man po kang Aleco. So, sa tuting nga ni Sir Pio, opo. Nakalaog man ako sa problema kang Aleco noong ining 2019, November 2019, hanggang ngunyan. So, digdi ko po naraman na malala na po ang problema kang Aleco. Kung baga sa cancerous na maray. Iyo. Now, ano po ang mangyayari sa pag-abot kan special assembly? Paano nindo dadaraw tatibaan ko blame game na naman yan, iriwal na naman, paano nindo dadaraw niyan na ang paghuro na is so options tabi, go ahead. Igwa po kita kay facilitator po na mapresentan po kayo ng agenda and ako man po personal man po ako na pudan lalo na po digdi sa iba-ibang grupo na nagmamakulong sa Aleco aron kayo ng mga striker. So grupo ni Atty. Ulaybal at grupo ni Atty. Bart Narayco, grupo ni Perdigon, na ini po na mga kapwa Albayano, so mga brilliant pong kaisipan ninda. Iyon na po ini yung pagkakataon na madangog ta, hindi sa gigibo na special agma. Pagtarabangan ta na po na mapakarayang sa tuyang kooperatiba. Dahil na po kisisihan kung ano pa man po. Iluwas na po ang mga brilliant idea na pagtataraminda yan sa Facebook, kung sa inyo po itong mga solusyon po, para po duman po, yaon suneya, mapagumulayan. Opo. So, dahil na pong barasulan. Okay. Sir Paul, salamat sa oras. More power tabi sa imo. God bless. Okay po. Salamat, Sir Pia. And Gine. Okay. Siya tabi, mga tugang, si Sir Paul Narvaez, taro sa membro kan Aleco Board. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB Nyon. Thank you so much, kumparing Jim. Hali dyan sa 3rd District, kasabay si Sir Paul Narvaez, taro sa membro kan Honta Direktiba, kan Albay Electric
Cooperative, Aleco. Oras, Pilipinas, standby Al and Joshua, mabawi kami ning hanap buhay, Gis, bago magalas Gis. An oras hatod sa Indokang. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumplituhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit pinakamataas na ali kung presyo ng pataba'y mataas sa merkado? Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. In your life, you have a say. So choose what sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading Naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinemorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Nakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong, babanatan ko. Canrexidol Forte, bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura, in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa
sabon ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipinahayag kang 17 ahensya di gobyerno na kumpesto kan Oplan Balik Eskwela Inter-Agency Convergence ang sa indang kahandaan para siguruhon na ligtas ang pagbelta sa klase kan mga estudyantes. Sinabi kan Department of Education na all set go na ang sa indang mga paratokdo, eskwelahan para akuon ang napiglalauman na 28 milyones na mga estudyantes. Sinabi man kan Department of Health na matutok o nakatutok naman sinda sa pag-roll out nin bakuna tanganing masiguro na ligtas sa anuman na helang ang mga aki asin maigpit manindang tututukan ang implementasyon kan public minimum health protocol. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Milo. Milo Energy. Magpursigi. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Kong Joey. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life you have a say. So choose what you sa baging barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige, salamat Jun. Buweltadahan ta na ang bulos pa kan mga informasyon sa luwas. Nasa liman si Kumpadreng Al. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Salamat pade kwarta ang priority agenda na pigtutokar ka na sanggunian palalawigan kan Albay sa laog na nin 5 sesyon po na sinda nagturokaw kan Hulyo 1. Makaskainot na inot pade makaskas ang approval kan mga pending na annual budget ka nagkamperang mga LGUs digdi sa Albay, pati na mga supplemental budget na napindyente bago mag-eleksyon. Alagad sa komitiba ni board member Rolly Rosal, sa Committee on Appropriation, makaskas na nagiging dalagan kani sa saya mga reports sa digdi sa sanggunian na panlalawigan. Panadua, may kinaraman sa Ororon sa kwarta kung paano magkakakwarta ang probinsya sa mga quarry operation sa paagiman ni na pag-legalize kan mga illegal na operasyon
Kana quarrying sa pamitisan kan mayon kung saan na-discover kan mga inot na aldaw na haros sa 160 mga operators, 40 sana suligal na nag-operate, kaya ngunyan so 120 kayo ni iyo ang nag-ahabol kan mga requisitos para sinda makonsidera man na legal, at the same time makakakuaman in income ang probinsya ng 10% sa indang operasyon na pari. Dahil na ni nagpapara kontra dyan, dahil na nagpaparabuting kay, dahil na nagdadisect kan kwari. Dahil nata, ang importante maglaog sa kwarta. Buda, nasa administrasyon na si Rolly. 10% pala sa probinsya kayan. Iyo. Napapaduman sa buwis kan mga quarry operators, kaya dapat malegalize itong 160 ito gabos. Dati 40 sana. Iyo. May 120 pala na illegal an operasyon. Yang kanya sisiribot sa pag-comply ka requirements para makapag-operate giraray sinda. Ang tulong biguronan manungod sa kwarta kung paano man magkaiguanin budget ang pagde-develop kan mga district hospitals digdi sa Albay, lalong-lalo na sa first district na pigsusulisit money board member Pixiga Jr. Kay Senador Bungo na yun ang chairman kan Committee on Health sa Senado, baka lamang matawanan ang probinsya kan Albay ni napigagad na 350 milyon para maipayrahay, mapadevelop ang siga asin nagkagaray din sa hospital dyan sa first district. Siring man kayan al, padi, dahil na naman yung nagbubuting kay kaan. Dahil mga kontra dyan ta, importante may kwarta. Dahil man yung nag-iisirip, anini. May kwarta. Importante magkakwarta sa probinsya para sa mga district hospitals. Nasa administrasyon na paano si Rolly? Pangapat na pigilalaw man na pwedeng pagurunan, baka niya na aldaw, tasisyon na naman baga na hapon. So plano dyan sa Piñaranda Park. 50 million na 50 million. Dahil tapasabot kung saan ko ano na 50 million na yan. Ang importante, panapat yan sa mayor na agenda, manungod sa kwarta. Dahil na naman dahil mabuting kay ka, dahil ma-examine. Kasi man makontra ka. Nasa administrasyon na si Rolly. Yan pa ang informasyon manungod sa kwarta sa probinsya, sa Kapitolyo Provincial, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal. Kwarta. Kaya ito, kung maparenovate ka, kung kaya itong nakaging administrasyon dyan, i-renovate yan na Peñaranda Park, nako. Dakulao na ribuk yan dyan, sanggunian. Kung panahon ni Governor Al, dakulao na ribuk dahil nagadan basta-basta magkakaluso 50 milyon na budget, sabi baga ni Engineer Ibo, 50 milyon more or less ang kaipuhanan dyan sa pag-rehabilitate, rampahog, bilog na kung na yan. In fact, bilog na Peñaranda Park talagang kanyan, rarampahogon 50 milyon. Nako, kung kaito nasa oposisyon pa si Kinatawan Rolly, nako, dakulao na kariribo ka naman andyan. Ngunyan, dahil naning makong kanyan, ano pa man. Committee on Budget and Appropriations pati, si Kinatawan Rolly. Ay, nanin mag-question kanyan. Madali, uniyan tabi, banayad gabos. Board gabos, legal gabos, malinig yan. Dahil nanin nagkukunyan yan, dahil nanin magbubuting ka dyan sa ang panlalawigan. 15 lapas alas 10. And what's happening? Go ahead. Si Joshua muna. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning to me, Sir Kiyo. Good morning man sa mga parantabay. Maskita kulang ang mga totoo for seguido ang Daraga Community College na makapagpuo naman ng klase. Asin matauwanin kalidad na edukasyon ang mga Daragenyos. Kasunod ba? Agosto 15. Iyo man ang init na aldaw kang klase para sa school year 2022-2023 sa pakikipag-ulay kang DCGB News sa Dean kan Daraga Community College Udicomc na si Dr. Melvin M. Guyena. Blended mode of learning ang i-adapter ninda para sa pagbabalik eskwela kung saan pinagalo man dinara inimin online as in in-person classes. Sigun ki Guyena, darakan takpalangan man in classrooms as in pagprotektar sa mga estudyante darakan COVID-19. Ang sistema, ang kada year level po on second year, third year, and fourth year. Ang kada year level tabi Sir Pio. Sa laog din sarong bulan, sarong simana lang sa inda, o sarong simana lang sinda mga face-to-face classes. Bantang sa mga first year students, online ang magiging klase. Pwedeng mapasynchronous o kaya asynchronous. Dagdag ni Guyena,
preparado ang bilog na Bicol Sea para sa pagbabalik na ni klase. Asin siniguro na maprotektaran ang salud kan mga estudyante dahil ang taga-busman at teaching asin non-teaching personals ninda. Iyon bakunado naman kontra COVID-19. Yan kastanto mahigot ang pagpotob kan Bicol Sea pag-abot sa health protocols dahil ang taday ninda tutugutan na magpartisipar sa face-to-face classes. Ang estudyante na dainin bakuna kontra COVID-19. Alagad siniguro ni Guyena na dahil ini mawawalat pag-abot sa klase. Dahil ang takong halimbawa sabi Sergio, dahil man hindi makapag-participar sa face-to-face classes, so pwede din mag-attendir o mag-klase online. Sa ibong nalado, ngunyan, sigun si Guyena, nakatalaan naman na makipag-coordinar ang BCOMC sa Malabog National High School na makisublik naman sindanin mga classrooms takong halimbawa agray-ray na ang sitwasyon ng pandemya kasi magpadagos na ang face-to-face classes, igmasindanin maninigong mga classrooms na po pwedeng magamit kan mga estudyante. Yan tabi Sir Pion, mga dagdag na informasyon na liman digdi sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali man dyan sa Daraga. Diretso tambulos kan mga informasyon. 18 minutos lapuas alas 10 tingog kan Banwaan. And thanks for waiting man. Please go ahead. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagpagbanyatong bareta, mas madali nang mapreventara na ang mga aksidente sa di ba pang problema sa syudad na kausakan mga balaw-bagaw na ayam dahil sa naipasarkan sa gunian panungsod ni Legazpi at o diman sa ibinuso ni Konsehal Alvarizo manungol sa responsible pet ownership asin pagmukna ni mga guidelines pati na restriksyon para sa epektibong implementasyon kan rabies prevention and control sa syudad kan Legazpi. Susog kay Konsehal Alvarizo, doon na yun na nakapalaman sa nasabing ordinansa na buot niyang ipotob sa syudad. E nagdigdian mandatory animal registration kung saan ang gamos ng mga pet owners sa syudad kinakipuha na magbayad ng 50 pesos sa kada hayop na atama nila. Ang pagpaparehistro gigibuhon sa mga barangay kung saan ang 50% kan bayad mapapaduman sa barangay mantangan na kaini mapapaduman man sa syudad kan Legazpi. Ikaduwa, iyon pag-issue ni animal identification tag para maaraman agad kung si Isay ang tagsadiri kan ayaw mo ipos. Sigun kay Bariso, importanteng marahay na ma-implementar ang ordinansang ini dahil sa maski na puga-puga ang espersos kan nagigibo kan City Veterinary Office da Pulman Giraray ang nakakatino kan mga balang-bagaw na ayam sa syudad. Mientras tanto, may nagkakiraman na ibiglatag na penalidad 1,000 pesos sa 5,000 pesos para sa pagbayolar kan ordinansang ini siring kan pagkakagat sa tawo, pagpapaihi o pagpapaatig sa pampublikong lugar, pagbuhi o kaya wala nindakod asin iba pang mga regulasyones dito sa syudad kan Legazpi. Ito din siya piyo ang informasyon. Ang Scalero Wilboy, DCG. Salamat man sa istorya hali dyan sa City Veterinary Office. Kasabay si Boy sa mobil. Doro diretso pa kita kan informasyon. 19 lapuas alas 10 tingog kan Banwaan. Ikonektarta kay Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting man. Go ahead. Salamat pa rin PU. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, tambak na assignment ang itinaw ni Mayor Cristalagman Luistro sa opisina kan Urban Rural Poor Administration Office. Initabi PU may koneksyon sa piglala o mana babaryo o padagos na pag-award kan lokal na gobyerno sa mga recipientes kay itong housing duman sa San Vicente. Tumagayon ng magatabi yung housing. Tambak ang assignments dahil pigiwasan na kan alkalde na mangyari na magkaikwagrarinin mga problema. Araw ka itong problema ka na pinagsasaparngon yan may koneksyon sa daingani pa nakaka-star duman, nakakabalyo sa mga recipientes dahil palan pa o kadaklangan mga ini may atraso sa APEC. Sa ngunyan tabi pa kung sa itong magigiron duman na-report ko sa imo last week, 5 pa sa ng pamilya out of 100 ang nakakabalyo duman sa resettlement area dahilan kan problema ninda sa APEC o kung kayang ibalik di yaon mo na duman sa temporary shelter kana tinauman kan Chuchi Foundation habang day pa ninda na si settle an makapagpakabit ni na kontador tangani na sinda permanente na makaistar duman an mga problema nga ini nagbusol kay Mayor Cristalagman Luistro nangunyang pa sana pinarumdom
an Urpaw sa mga dapat nindang giripuon antes na makabalyo na dipang gabusan po kung mas o menos 10,000 hanggang 20,000 na persona pag nakumpleto ang sobra sa 2,000 na mga units duman sa naunang bita na lugar sa itinaong assignment ni Mayor Digdi kay Architect Rande Burse at pamayukan Urpaw. Primero kaya magpagplanuhan na nindo kang engineering office sumanungod sa safety and security pagpano na ito kitabo saka pa sa nakita ngayon makaragi mga ilaw dapat may ilaw na ang bilog na subdivision kung mapapwede solar type tangani na makaekonomiya di pagpakauro naman ni Mayor Digdi kay Architect Burse ang Committee on Transport para mapagulaya na ang pagbuktak nin kadagdagan na parada kit tricycle para dumansa na Yan. sa naunang bita na lugar. Kung 12,000 na tao ang maistar dyan, magpaparabarakli pala ngayon eh. Yan, dakulaon na oportunidad iyan para sa tricycle na makabugtak ng panibagong franchise sa rutang iyan. Roger Rodat, ipagpadala niya ni Mayor at kumbaga kang alkalde na pag-abot kang oras siya o nasaka pa sa naka mo ma-receive ka pagyaw ng problema saka pa sa na maisip ki solusyon ang sarupa na pig taong assignment sa Urpaw iyuan makipag-coordinar na sa Gender and Development kan City Government para makapagbugtak dumaning daycare center o child development center dahil ang taki susug sa alkalde kay punang kaipuan nini dahil ang ta dakulman ang may mga masaraday na akiday na kinakaipuan pang magpasiring sa sentro kan tabako kung kaipuan ninda nin tabang hali sa daycare center and ang saro pa iyo ang sa sentro ang manungod sa koleksyon kang basura dinabi kan alkalde aramon tulos sa sentro kung kinakaipo na magbuktak dumanin na material recovery facility o pagkolekta na sana bahala na ngayon kamukan magpurulay and of course tabi pa de suplano bagang school buildings yan tabi kan alkalde makipagulay na sa Tabaco City Schools Division kung pira ang estimated na mga aki na mag-iireskwela na mga taga-duman. Tangani na malaog-laog man kung gurano kada kulang building kung pirang classroom ang dapat na initialmente ibuktak sa naunang bita na lugar. Yes. Saruyan sa preparasyon. Unian matugo, sabi kan alkalde mismo. Bawal duman sa subdivision na hiruon mo ang sa imong harong. Kung anong tinao, ay harong iyo yan, dahil ka pwede magsuyap, magburungkal ka ito. Paano nga sumay mga sari-sari store, duman sa lugar na dati nindang pighalian, ano nga pwede sinda magtudok sa sari-sari store, duman sa harong ninda. Yan. Taro yan sa problema na sabi ng alkalde Madugo nang ngunyan pa sana dapat mapag-urulayan na yan kung kaya sayang inordinara ng Urpaw na makipag-ulay na sa ito yung amiga yan ki Alwin ki Madam Kiginang Alwin Kiginang Alwin administrator para maplanuhan ang mga bagay na yan kung ang mga paratyenda na dating may sari-sari store ipiyok gapos duman sa ibubuktak na merkado publiko sa naunang bita na subdivision o tutugutan sila magbuktak ng sari-sari store duman sa indang mga harong. Magayon man na dapat pag-adalan. Buda, sindot-dot palan, day mag-renovar, day mag-inobar kan harong. Day pwede pa rin. Yan baga. Tinaw kang gobyerno. Yan libre. Day man ipinatugdo kay yung kan maokupar. Kaya ang patakaran na nakukuha ko digdi ninda pagdututon yan kung ano itsura kaniyo yan ang iistaran ninda para mamantinir ang makayo na lugar mamantiniron pa dita ako nga pinasyaran ko na ito nahiling ko mga maiwason ang tinampo mga maiwason ang natad so
pag giniro mo talaga, makano sa tabako ng mga paradis. Yan. So, Oo. uniformity. Iyo. So, iyo yan ang saro sa mga kondisyon sa kunyan. Kaya, ang problema, susug kay Mayor, so mga may sari-sari store pala niya, paano nini? Yung nga, nita, pagbuhay-buhay maninda ito, nagtinda kibisang, nagtinda kikinugkod na niyog, nagtinda kimaritatas. Paano man yan, pagbuhay-buhay man. Pero may ibubugtak na merkado duman. O tiba duman man pagbiriyon sinda. Iyan ang pag-orulayan kung duman sa merkado sinda, dadarahong gabos, o tutugutan na magtinda sa kada arong na sa tindang mga residensya. Mag-orolay sinda, mag-orolay, buda sige ng alwina. Yan, mag-orolay. Roger Rondas. Iyo yan ang saro sa medyo madugo na susog sa alkalde na issue na dapat na ngunyam pa sana, lansado na para pag-abot ng oras, dahil ng karilibungan, dahil karilibukan. Roger! Yan pa ang report. Jomar Bien, DCGB. Sa paagikan report na yan, salamat pa ding Jomar. Salamat naman sa iyong pag-antabay. Babaltadahan ta nagbultong informasyon, either dyan na hapon, Bicol Target o sa Agat Tingukan Banuan. Thank you so much sa mga Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection